Y yo creo eso. El B-25, incluso cuando era nuevo, era un avión fácil de volar para los pilotos. Fue un avión muy indulgente. No tenía controles hidráulicos, por lo que significaba que tenías que tener una condición muscular bastante fuerte en el brazo izquierdo para el piloto, en el brazo derecho para el copiloto, porque tenías que tirar del avión en el aire. Fue así, fue duro con los controles, pero era un avión bueno y sólido, ya fuera para volar o como plataforma de armas. No importaba los golpes que recibiera y aún así volvería a casa.